Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Apre bann performans istorik dan sanpiona dimond dan Paris, nou bann sanpion inn rant Moris azordi. Delegasion morisienn finn akeyir an grand pomp a laeropor. 150 milion roupi inn investi dan konstriksion enn SME Park dan Vilmin, enn espas indistriel ki pou kapav akeyir 40 antreprener anmemtan. Enn exersis oto-diseminasion insektisid inn fer dan larout abatwar azordi, enn exersis pou konbat maladi deng. Bann abitan de larezion inn akeyir sa demars la favorableman. Ek lor plan internasional, finn dekouver enn nouvo medikaman pou ralanti progresion maladi Alzheimer. Sertin exper kalifie sa kouma enn tournan dan lalit kont sa maladi la. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Bann performans istorik dan sanpiona dimond dan Paris, nou bann sanpion inn rant Moris azordi. Dan zot bagaz, trwa meday, parmi enn an arzan ki finn dekrose par Noémie Alphonse dan 100 met T54. Delegasion morisienn finn akeyir an grand pomp dan laeropor. Bat travann pou salie bann performans ki'nn realize, fer nou kadrikolor flot lao lao, bouke fler, prezans etatik, ler matinal pa finn refrwadi bann lelan patriotik pou bann retrouvay avek nou bann ero parizien pa finn les nanye o azar. Fierte, oner ek lazwa, bann santiman lezitim, mwason Moris dan mondio paratletism finn exsepsionel ek istorik. Trwa meday finn tom dan nou bann file, de pou Noémie Alphonse, larzan dan 100 met ek enn bronz lor 400 met T54. Sa fer tre plezir. Mo pa ti realize kanmem pa sa finn arive. Mo finn kanmem gagn mo meday darzan o 100 met. Mo telman kontan, me mo pa ti ankor realize. Se kan bann ti sant lim nasional finlande e ke nou pavyon ti zis akote e larm koul tousel. Mo pa ti atann, me mo larm koul tousel parski mo realize vreman ki la nou'nn ekrir listwar e sete enn de mo bann objektif, se gagn enn premie meday pou Moris. Kouma Noémie Alphonse, Yovanni Philippe finn osi mark sa konpetision la de so lanprint avek enn rekord dimond ek enn trwaziem plas dan 400 met T20. Mo mari kontan, zot tou mo mari fier, zot tou inn akeyir mwa, mo bann fami, mo bann kamarad, zot tou inn akeyir mwa, mo mari kontan. Pa ti atann mo resi enn performans kouma sa, mo resi fier. Tavares, who's it gonna be? It's gonna be Oliveira. It's a bronze for Yovanni Philippe. Moris rekolte trwa meday, me pa finn ena zis sa, bann lezot atlet seleksion finn osi fer bann zoli performans. Satisfet de ma katriem partisipasion parski gras a sa, mo'nn resi kalifie pou les Jeux Paralympiques. Donk, mo pou travay ankor pli dir pou, pourkwa pa, amenn enn meday lane prosenn pou Moris. Mo'nn esey fer mo maximum, donk konpetision inn pas bien, wi. Konpare a avan, mo santi mwa pli meyer e donk la, nou kontign manz ar li, nou kontign fer travay la, ziska mo espere gagn kalifikasion pou Paralympique e vwala. Konpare an 2019, mo ti kalifie lor 400 met. La, mo'nn aligne lor 400, 1500, 800. Zis mo laba, parmi bann meyer, pou mwa, enn gran viktwar. Fierte pou mision akonpli pou nou bann paraatlet, enn fierte ki partaze par zot fami ek par bann lezot dimoun ki fer parti andispor morisien. Pou nou, enn gran fierte parski li pe reprezant pa zis nou kartie, me antie Lil Moris ki li pe reprezante a lexteryer. Me pou nou, pena mo vremem pou nou dir sa kote nou fier de li la. On est très satisfaite avec la performance de nos athlètes. Ben, on fait de notre mieux comme volontaire pour les aider, et surtout les handicapés dans le sport. Tre, tre fier, fierte pou lafami. Yovanni, se so devosion sa, li donn tou pou spor, malgre ki li ena, li otreman kapav, me vwala, e zordi se so rekonpans. Parmi bann atlet, sa sikse morisien la ena osi lame bann antrener, pou zot travay finn peye. Nou travay serye pey. Travay serye pey. Nou kapav dir nou pe travay, nou pa san et serye, me lasans petet mo ena bann bon atlet ki ekoute. Right? Mo gagn bann pelrin ki vreman determine. Petet lareisit, se sa. Jean-Marie, inn fer enn gro travay pou avoir enn sa bann reisit la azordi, donk nou konpletman satisfe e sirtou pou lanasion morisienn. O nivo minister, se egalman lasatisfaksion. Se enn travay ki'nn abat depi plizier zane mintnan. Leta pe kontigne investi e donn bann striktir a nou bann atlet pou ki zot kapav perform. E vwala, nou pe koumans trouv bann rezilta. Donk, bravo Moris. Prosin obzektif bann paraatlet, Jeux des Îles dan Madagaskar, avan enn retour lor Paris an 2024 pou Zwe Paralinpik. MBC inn negosie bann match Koup di Mond feminin football, 25 match pou propoze an direk lor MBC 11 ek MBC HD apartir 20 zwiye, don demi-final ek gran final. Konpetision pe fini le 20 out. Demin apartir 11 er pou ena enn duel ant Nouvel-Zeland ek Norvez. 150 milion roupi inn investi dan konstriksion enn SME Park dan Vilmin, enn espas indistriel ki pou kapav akeyir plizier antreprener anmemtan. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor reveni, lor kontribision 124 000 petite et moyenne entreprise dan PIB pei. Li finn osi met laksan lor apor DBM pou soutenir bann antrepriz pandan COVID-19 avek enn pre de 0,5 % selman. Enn batiman plis ki 4000 met kare pou bann tipti ek mwayenn antreprener. Zot o nonb 40 ki pou kapav opere dan DBM SME Park isi dan Vilmin. Enn proze ki dan kad vizion gouvernman pou desantraliz bann servis ek ankouraz plis antreprener atraver pei. Pou lane finansie presedan, SME Mauritius finn soutenir 900 PME finansierman, zot anplway 3500 personn. Nou bizin debours boukou, boukou larzan pou nou kapav soutenir travayer, petite et moyenne entreprise, bann gran lantrepriz, gran lantrepriz. Dayer, nou gagn bann kritik osi de lapar de bann demagog ki fer inn bizin soutenir lanplwa dan sa bann institision la. Inn soutenir parski nou le ki dan sa pei la pa gagn enn kriz sosial. Travayer pa trouv zot lor pave. Dan lopozision, ti pe dir, be aret fer konstriksion, aret proze infrastriktir. Be nou, nou ena enn lot vizion ki lopozision. E nou vizion, se bizin soutenir lepep, seki nou fer dayer. Kan ou get sa kantite sibsid ki nou done la, e mo ti a kontan fer rapel osi, pou donk tou sa bann antreprener ki pou vinn la, swa pou fer enn biznes dan metal, aliminiom, avan ou ti pe bizin pey enn lisans a mo koleg la, District Council, license fee ti pe ariv ziska 5000 roupi, sa osi nou dir ou pa bizin peye. Gouvernman ki pe pey sa, District Council pa pe perdi parski li pe sorti dan lakes gouvernman, minis finans ki pe donn sa. Premie Minis finn osi koz lor rol Labank Moris pou mintenir stabilite finansie dan pei ek bann zefor DBM pou propoz bann pre a bann to dintere preferansiel a bann antreprener. Isi, repo rate, bon, pou nou, li tight, hein. Pa krwar ki Moris, nou dan sitiasion nou fasil. Le travay, le rol de la Bank Santral pou gard stabilite finansier dan sa pei la, pa fasil ditou. E mo, kouma enn gouvernman, e mo koleg minis finans sirtou, nou kone lor ki pwalon nou ete la. Pwalon la so, an seki sazi to dintere. Me DBM fer to dintere sorti 3 % pou vinn 0.5 % ofil dezane. 0.5 %. Dan le dernie bidze, nou dir ki le minis finans ti anonse ki pou write off bann det de plis de ki 20 an, e bann det de bann planter, bann elver ek bann peser ki finn desede. E sa, li konsern 1590 kont. E li reprezant bann loan dan montan total de inpe plis ki 341 milion de roupi. Vwala seki nou pe fer. E ena dimoun dir ou ki nou pena leker. Hein? Ofe, vre leker la, li isi sa. Bann antreprener prezan finn zwenn invite doner pou exprim zot remersiman pou sa proze for la, enn infrastriktir ki prezant li kouma enn vre tranplin pou zot, pou zot kapav kontigne ogmant zot bann aktivite. Vag saler pe kontigne dan antie lemond. Eski lemond bizin prepar li pou sa? Wi, selon bann meteorolog mondial, sa nivo saler la li danzere ziska 56 degre dan Zetazini zordi. Nou get bann eleman de repons dan sa reportaz la. Lemisfer nor, li literalman anba enn koupol saler sezoursi avek bann tanperatir ki pe afole. Ena dan sertin landrwa finn resanti 47 degre sa semenn la. Lerop pe resofe de fwa pli vit ki lamwayenn dan lemond. Bann dimoun ki mwin etone avek sa sitiasion la, se bann exper ki ti deza predir sa bann for saler la dan zot rapor ek zot bann releve klimatolozik. So we are seeing continuing growth in the frequency, duration and intensity of heat waves. And this is entirely consistent with the science of global warming and IPCC reports. These events will continue to grow in intensity and the world needs to prepare for more intense heat waves. Lorganizasion meteorolozik pe apel sak pei, sak individi, elabor bann plan pou lit kont sa saler la. Alor ki sa koupol saler la lor lemisfer nor, eski nou kapav atann a bann sitiasion parey dan bann pei tropikal? Emisfer nor, mo pe fer referans a Lamerik, Lerop, Lind, Lasinn, ou ale mem tou sa bann pei ki se trouv emisfer nor, zot pe sibir sa bann tanperatir de kanikil la, se parski klima mem pe sanze. Nou osi nou pe resanti sa a Moris, kwaki nou an liver, kouma ou pe trouve sa de tablo la. Dan kote gos, li pe montre ou tanperatir, kouma inn evolie pandan le dernie 3 mwa. Ebin la, ou pe trouve an ble, ou pe trouve se bann tanperatir ki nou'nn anrezistre, e an rouz, se tanperatir an mwayenn, kouma li pe varye. Donk, seki li pe indike, ki kwaki nou an liver, nou pe anrezistre bann tanperatir ki siperyer lamwayenn sezonier. E nou pe atann ki, avek le sanzman klimatik, avek le resofman di planet ki pe arive, mem diran lete, nou pou santi sa bann tanperatir siperyer lamwayenn sezonier. 2023 pe anons retour fenomenn El Niño, enn fenomenn dan losean karakterize par bann tanperatir anormalman bien for dan lamer, e sa pou intansifie ek anplifie frekans sa bann vag de saler la lor later. Enn exersis otodiseminasion insektisid inn fer dan larout Abattoir zordi. Bann abitan de larezion inn akeyir sa bann demars la favorableman avek zefor bann lotorite pou redwir nonb ka deng dan larezion. Nouvo lintervansion lotorite lasante dan Roche-Bois zordi gramatin. Isi, bann ka linfeksion a ladeng li res preokipan. 34 ka anrezistre an enn mwa. Afin ki protez bann abitan kont sa maladi la, ena bann nouvo dispozitif ki finn instale. Enn bwatie ki kontenir insektisid kapav stop prosesis reprodiksion bann moustik. Se bann latrap ki kontenir enn solision ki apel pyriproxyfen. E kan nou pou met sa bann latrap la dan bann lakour bann dimoun e dan bann terin an frich, sa pou ed bes lapopilasion di moustik ki vekter de ladeng. Savedir bann femel, kan zot pou rant dan sa bann latrap la pou vinn ponn zot dizef, tou bann dizef ki zot pou ponn pa pou devlope, pa pou vinn adilt. Sa se premie aksion. Deziem aksion, kan sa femel la, li pe ponn so dizef dan sa solision pyriproxyfen la, sa solision la pou vinn lor sa moustik la so lekor. Savedir, olie femel la, li pou viv ziska enn mwa, so lonzevite li pou diminie. Savedir, li pou viv zis pandan enn semenn. Sa se deziem soz. Trwaziem aksion, se kan sa femel la ena sa pyriproxyfen la lor so lekor, li pou al vizit bann lezot plas kot ena delo, dan bann terin an frich kot li vreman difisilman aksesib. E mem a enn konsantrasion bien minim, sa femel la, par sa pyriproxyfen lor so lekor la, li pou kontaminn bann delo ki li pou al ponn dizef la. E si ena bann lezot femel ki pe vinn ponn dizef dan sa bann delo la, zot dizef ou mem bann larv ki deza ena dan sa bann delo la, pa pou devlope, pa pou vinn adilt. Bann bwat la inn instale dan larezion isi ek dan lezot landrwa kot deng inn fer so aparision. Kouma dir koze, pou noumem nou pa soufer. E bon, bann minister lasante, non? Exakteman, zot fer travay la, enn bon travay. Mo trouve li bon pou anpes bann moustik la, pa dire zot propaz plis ki sa. Mo trouve li bon. Enn bon inisiativ, antouka. Kot mwa, pena tro boukou moustik, me selman, me mo apresie ki bann la pe met Enn bann, wi, pou anpes bann moustik, bann moustik, mo vinn, wi, pe protez nou lanvironnman. Kot zot mete, pa bien gagn soley, hein? Avek fimigasion, sa diseminasion dinsektisid la, li vinn ranforsi laksion dan lalit kont vekter sa maladi la. Avek ranplasman bann konter CEB par bann konter intelizan, 85 000 konter inn deza fini instale akot bann konsomater pou ena plis vizibilite lor so konsomasion. CEB pe adapte sa bann konter la pou reponn a evolision teknolozi. Seki ou pe trouve a limaz, disi kelke zane, li pou soz di pase. CEB inn anbark li lor enn vas program modernizasion so bann konter. Bann vie konter elektromekanik pe fer plas progresivman a bann konter intelizan, ki nou apel osi konter smart ou ankor konter kominikan. Nou o laboratwar di CEB, donk isi nou ena tou enn ban dese de konter, savedir enn test bench. Ok, donk tou le konter ki nou resevwar o CEB, nou verifie, nou teste, nou gete enn kout si li dapre le norm, nou lie li a distans atraver enn kominikasion ki nou apel enn kominikasion seliler, setadir nou servi SIM card. Pou le moman, nou pe lie anviron 85 000 konter lor nou server. Nou ena enn posibilite de met adisionel 60 000 konter ankor dan lezane a venir. Kontrerman a bann konter elektromekanik ki bizin releve manielman, bann konter intelizan anrezistre dan zot memwar pwisans elektrik ki'nn preleve. Zot ena lezot avantaz. Bann bil la pou al par lapos, parey kouma bil telekom, e pou ena posibilite pou bann abone ki'nn enrol zot, ki zot gagn zot montan direk kouma invoicing fini fer. Zot gagn zot montan, zot bil lor SMS oubien par email, seki inn enrol zot par email. Nou kontan, nou pa pou bizin atann meter reader, nou pa bizin atas lisien, nou pou gagn nou bil par lapos, swa nou gagn online. Sa bann konter la, zot permet ki gagn enn vizibilite a distans lor konsomasion, pena frod e ki ena laposibilite get so konsomasion ek adapte so bann konportman pou evit lasirkonsomasion. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Avek Anchor Life, ekout to leker. Anchor Life, your heart, act now. Lor plan internasional, finn dekouver enn nouvo medikaman pou ralanti progresion maladi Alzheimer. Sertin exper kalifie sa kouma enn tournan dan lalit kont sa maladi la. Enn fabrikan inn prezant enn ese mondial pandan konferans internasional Lasosiasion Alzheimer dan Amsterdam. Nou get aster la nouvel letan, aswar pou ena lapli dan lest, sid ek lor Plato Santral. Lesiel pou eklersi par laswit. Demin letan pou mi kouver. Soley pe leve demin 6h44 ek kouse soley a 17h47. Madam, misie, nou finn arive a lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.